yessibninen tiɣimit yid-neɣ, ḥṣut d akken nekkni nḥemmel-iken uqbel ad d-naweḍ ɣer ɣur-wen. Ihi, d abrid n leslak, d tadwilt-nneɣ, tadwilt ideg nezzuzur lxir d rrbeḥ. Nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Kamal akked Urezqi, aql-iken yid-neɣ. Mselxir. Ṣaḥit a Karim. Ṣaḥit a Urezqi. Ẓriɣ ma yedda mselxir neɣ ṣbaḥ lxir. Tellement ẓriɣ. Akken i d-tenniḍ yelha. Azul fell-ak s tmaziɣt. Pas de problème. Ihi, ad nkemmlet awal ɣef wayen yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi dɣa, yellan d la Bible, d Linǧil n Lmasiḥ. Sidna Ɛisa s timmad-is yella d awal n Sidi Ṛebbi. Akka a Arezqi neɣ ala? D ṣṣeḥ. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ akka kra n tikti ɣef wayen yeɛnan Lmasiḥ d awal n Ṛebbi? Neɣra-t-id yakan di tedwilin iɛeddan, nniɣ-ak, Lmasiḥ yella di tazwara, yella d awal n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi yella akked Ṛebbi. Tfehmeḍ? Nenna-d asmi d-ixleq ddunit, Sidi Ṛebbi ixleq-itt-id s wawal-is. U wawal-agi finalement d Lmasiḥ, d netta i d tazmert swayes d-ixleq Sidi Ṛebbi kullec. Amin. Iɛac gar-aneɣ, yečča am nekni, yelsa am nekni. Lameɛna imdanen ur t-ɛqilen ara, imdanen ur bɣin ara awal-agi n Sidi Ṛebbi, ur bɣin ara tafat. Dɣa ulac ur ken-sxedimen ara, nɣan-t, wten-t, regmen-t, et tout. Cwi kan, netta lmeqsud-is iruḥ-d i wakken ad immet fell-aneɣ, ad isebbel iman-is fell-aneɣ. Wala wanda n-yenna daɣen, mačči kan, inek d aɣrum n tudert. Nekk i d aɣrum. Ma bɣiḍ ad t-id-ɣreɣ, axaṭer atan sɛiɣ-t kan. Maɛlic. Inek, d nekk i d aɣrum n tudert i d-yekkan seg igenni. Kra n win ara yeččen seg uɣrum-agi, ad yidir i dayem. Aɣrum ad d-fkeɣ d lǧetta-w, ad t-fkeɣ i wakken ad tidir yes ddunit. Amin. Meḥsub, nekkni ntett aɣrum yal ass. Kul ass ntett aɣrum. Leɛmer ur d-cfiɣ, ur ččiɣ ara aɣrum. Ma ur t-ččiɣ ara ṣṣbeḥ, ad ččeɣ tameddit. Ma ur ččiɣ ara tameddit, ad ččeɣ deg wass. Yella wasmi qqimeɣ akka umayen tlata, ahat ur ččiɣ ara aɣrum, mais labud ad t-ččeɣ. Yernu tettxaṣṣa-yi lḥaǧa, ttḥussuɣ akka txuṣṣ-iyi lḥaǧa. Sidna Ɛisa yeqqar-d, nekk d aɣrum n, meḥsub akka, d aɣrum n ṛṛuḥ, d aɣrum n terwiḥt. Mbeɛd ma nuɣal akka, yenna-d nekk, daɣen d awal, icbi-d Ṛebbi d awal-is i d aɣrum-nneɣ ass-agi. Axaṭer aɣrum mačči d tabagiṭ akka i t-nečč akka, mais ma neqqar awal-is, ṛṛuḥ-nneɣ yettimɣur, yettnerni, ifetti. Bɣiɣ kan ad kemmleɣ ɣef wawal-ik, imi Lmasiḥ yenna-d d nekk i d aɣrum, xaṭer ma nmuqel taddart anda ilul Lmasiḥ, ad naf d akken ilul di taddart n Bitleḥem, di tmurt n Yahuda, di la Palestine, les environs de la Palestine. Dɣa, d acu lmeɛna n yisem n taddart ideg i ilul Lmasiḥ? Bitleḥem, d awal yebḍan ɣef sin imeslayen, Beit Laḥem, yeɛni Beit d axxam, Laḥem d aɣrum s lluɣa, yeɛni, taɛibranit. Axaṭer laḥem-agi s taɛrabt neqqar-as d aksum. Nekkini d'ailleurs ɣileɣ d axxam n uksum, wehmeɣ. Finalement, mi t-id-sfehmen akka watmaten irkelli, nnan-ak laḥem en hébreu, meḥsub s taɛebranit. Voilà. D aɣrum, d axxam n uɣrum. Donc, d acu ara naf deg uxxam n uɣrum? Ad naf aɣrum. Tawant. Zemreɣ ad d-iniɣ tawant. Nezmer ad naf tawant akken. D awal yelhan. Ad uɣaleɣ arma d, isem-ik, Kamal. Keččini teɣriḍ tagrigit? Cwiya. D acu d lmeɛna n wawal Alleluya, wagi nselli-t yeɛni yal ass ɣer imasiḥiyen dɣa, d acu-t lmeɛna n wawal-agi? Zemreɣ ad d-iniɣ isem n Sidi Ṛebbi ad yettwaḥmed, d wagi i d isem-is. D'ailleurs, awal-agi-nni, leǧnas akk anda truḥeḍ ad k-qqaren Alleluya. Voilà. Ulamma s teqbaylit, yeɛni, teqqarem akka. Même s teqbaylit, tura atan ikcem-d, neqqar Alleluya di les églises n tmurt. Di mkul lluɣa, s teqbaylit, s taɛrabt, s tefransist, s tegnizit, akked lluɣat nniḍen. Donc, ad nwali awal-agi-nni, zemreɣ ad t-id-metleɣ belli d awal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, belli heddren-t akk leǧnas, donc, amek ad nesɛa yiwet, awal-agi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ikcem akk di tutlayin merra n ddunit. D awal yezdin tutlayin d yegduden n ddunit merra. Ass-agi aqbayli ma iɛeggeḍ Alleluya ad t-id-ifhem umarikani, amarikani ma iɛeggeḍ Alleluya ad t-id-ifhem uqbayli. Tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ d acu d lmeɛna n wawal-agi? Isem n Sidi Ṛebbi ad yettwaḥmed. Donc, ayen yezdin igduden d lluɣat n ddunit merra, d leḥmada n wawal n Sidi Ṛebbi, n yisem n Sidi Ṛebbi. Amin. Ad d-fkeɣ kan yiwet n cchada akkagi ɣef wayen yeɛnan tazmert n wawal n Sidi Ṛebbi. Inak yella yiwen, ad d-iniɣ d amakur, d abondi akkenni, iɛedda-d akka zdat n yiwet n tḥanut, dɣa yeqsed i wakken ad yekcem, yesɛa ajenwi deg ufus-is i wakken ad yaker bu tḥanut-nni. Ijbed-d, ikcem akkagi, ijbed-d ajenwi-ines, yenna-yas: "Awi-d akk ayen i tesɛiḍ", yessali-d idrimen yellan di la caisse-nni-inek. Dɣa bu tḥanut-nni d amasiḥi. D amasiḥi, imuqel-it-id akka. Winna, amakur-nni, yewwi-d iman-is, meqqer, ufay, a sidi. Dɣa yeṭṭef ajenwi-nni-ines, nniɣ-ak, ssali-d ayen tesɛiḍ. Yekker-d commerçant-nni, imuqel-it-id akka. C'est-à-dire, yexdem lkuraj deg yiman-is. Yexdem akka leqjer. Yejbed-d, ildi-d leqjer, iger afus-is. Dɣa yettmuqul-it akkagi, ifiksi-t, ha? Ifiksi-t ula d netta s wallen, ibeggen-as-d belli ur t-yugad ara, yeɛni. Yexdem kan lkuraj i yiman-is, yeɛni, ha? Dɣa yejbed-d s leɛqel, ifiksi-t. Am akken, c'est-à-dire, ad tmuqleḍ akka, s-tiniḍ yebɣa ad d-ijbed taḥerrast, neɣ yebɣa ad d-ijbed kra swayes ara idafeɛ. Netta dɣa yettmuqul-it, ijebbed-d, ijebbed-d, ijebbed-d akkagi, winna yettɛassa kan d acu ara d-yejbed. Ahat deg wul-is yeqqar, a Rebbi, d idrimen ara yi-d-yefk, ara yi-d-yejbed akkagi. Netta dɣa d acu d-yejbed, ixdem-as-d akkagi, isers-d akka sufella comptoir, isers-d la Bible. Amen. Isers-d la Bible sufella comptoir. Winna iḥerrek, yedduqqes, imuqel akka, iwala d taktubt, yefsi, yeɣli d imeṭṭawen. Imi d-iwala d la Bible i d-yejbed, yeɛni, yefsi, yeɣli d imeṭṭawen ar lqaɛa, dɣa yessuter-as ssmaḥ. Argaz-nni yessen la Bible yakan. Yeẓra d acu la Bible, yeɛni, iban. Donc, nezmer ad neḥku akka, yeɛni, ur nettfak ara, xaṭer cchadat ɣef wayen yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi. D-iniɣ yiwet teqsiṭ akka tesmektaḍ-id kan akka, yiwet tikkelt, nnan-ak di tmurt-agi, qila di Philippines, anda, en tout cas, deg yiwet tmurt akken tella lgira. Après, llan imasiḥiyen ttwaqehren. Qehren-ten, neqqen-ten irkelli. A yiwen akken umasiḥi akken, yesɛa akka lǧib akken tesɛiḍ akken keččini am lvista akkagi, yessers deg-s yiwen n Linǧil akka d amecṭuḥ. Yessers-it akka, yeffer-it, mbeɛd tirin-d fell-as mbeɛd, walan-t-id, vizin-t-id akkagi, tirin-d fell-as. Wten-t-id ar sul. Twalaḍ lǧib-agi, yettili akka lǧiha-agi n wul. Dima ar tama tayeffust. Wten-t-id ar sul, tewweḍ-d terṣaṣt, netta ur sɛiḍ acu t-yuɣen. Ur yefhim ara. Ba, win i k-d-ittirin fell-as waqila, iwala-t-id amek akka yettiri, asul ur t-yenɣi ara, as-iqqar waqila iga gilet pare-balles, neɣ acu akka t-yuɣen akka. Mbeɛd, netta, aqcic-nni, iḥuss akka quand même lḥaǧa tḥerrek akkagi, yejbed-d Linǧil-nni-ines, yufa ifla, yufa tarṣaṣt teqqim akka tenta deg-s. Ad twaliḍ kan, bon, d lmuɛǧiza i yexdem Sidi Ṛebbi, ula s wawal-is, ula s tektubt akka tamecṭuḥt. Tekcem terṣaṣt-nni, tefla Linǧil-nni, lameɛna ur tɛedda ara ar daxel n wul-is. Teḥbes-it. Awal Ṛebbi. Dɣa, mi yeldi, yufa tawreqt-nni anda i teḥbes terṣaṣt-nni. Yufa tarṣaṣt-nni même di lǧib-is. Yeɣra, d acu i yufa, xaṭer ssneɣ-t, ẓriɣ annect-agi. D acu i yufa yekteb dinna, yenna-yas, ɣas akkenni 1000 ad ɣlin ɣer tama-k tayeffust-ik, 1000 ad ɣlin ɣer tama-k tazelmaḍt, ad mmten di lgirra, keččini d mmi ur k-yettaɣ kra. Wagi d imeslayen i d-yenna Sidi Ṛebbi i Sidna Dawed deg wawal-is, deg tektabt n Zzabur. Yeɛni, nwali d akken tarṣaṣt tewweḍ-d almi d tawreqt-nni i deg yura imeslayen-agi-nni, teḥbes dinna. Ha-t-an, yeɛni, Sidi Ṛebbi i s-d-yemmeslayen, Sidi Ṛebbi i iḥebsen tarṣaṣt. Awal n Sidi Ṛebbi iḥebbes rṣaṣ n ddunit. Ɣef wannect-agi, Kamal. Bɣiɣ ad d-rnuɣ akka ciṭuḥ, mmektaɣ-d din asmi di Lɛehd Aqdim, At Isṛayil ffɣen, ur cfiɣ ara anta akken taktabt, At Isṛayil ffɣen deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Ihi, yiwen seg iqeddacen n Sidi Ṛebbi n teswiɛt-nni yeṭṭef-d, yeɣra-asen-d la Bible. Yeɣra-asen-tt-id, yeɣra-asen-tt-id, nutni laqal llan ffɣen akk ubrid n Sidi Ṛebbi. Yeɣɣar-d netta, yeṭṭef-d kan taktubt, yeldi-tt-id. Ɣɣaren, ɣɣaren, dɣa ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yennul-iten-id, ɣlin akk deg imeṭṭi. Donc, amek ad d-nini, zemreɣ ad cabheɣ awal n Sidi Ṛebbi d akkenni, d winna i ɣ-d-ittemmalen ma d agla neɣleḍ neɣ ur neɣliḍ ara. Axaṭer ilaq ad nẓer belli di ddunit, mkul yiwen ilaq-as lmizan. Nekni lmizan-nneɣ d awal n Sidi Ṛebbi. Nekni lmizan-nneɣ, ḥaca ayen i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, c'est-à-dire ayen i d-yuran di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer ass-agi-nni ilaq ad nẓer belli llan yedlisen neɣ les livres i d-yuran zeɛma ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Bon, nekni s imasiḥiyen ur numin ara yes-sen. Bɣiɣ ad d-rnuɣ, tella tin ɣer-s, ad d-ɣreɣ akka yiwet tseddart di la Bible, xaṭer aṭas i d-iqqaren, ad yeṭṭef agi la Bible ur yefhim ara walu, c'est-à-dire akken ur fehmeɣ ara awal n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nẓer annect-agi, ur yefhim ara bnadem, tella lḥaǧa, tella ssebba. Dagi bɣiɣ ad t-id-ɣreɣ di la Bible. Inelmaden-is ur fhimen acemma deg wayen i sen-d-yenna, lameɛna imeslayen-agi ttwaffren fell-asen, ur ẓrin d acu i yebɣa ad t-id-yini. Ass-agi d tidet, aṭas ara naf belli ɣɣaren awal n Sidi Ṛebbi ur fehhmen ara, ur ẓrin ara ayɣer. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, Zemreɣ ad neṭṭef ass-agi n yiwen, atan di tlemmast n lebḥer. Ad t-id-tafeḍ itteccef. Ad texẓer tagi, ur iẓri anda yella lɣerb, ur iẓri anda yella ccerq, ur iẓri anda ara yerr. Laxaṭer ur yettwali ara, parce que ma texẓer di lebḥer, twaliḍ lebḥer akk yezzi-ak-id. D acu i ilaqen bac ad d-yeffeɣ deg winat-nni? Tlaq-as yiwet lḥaǧa, tlaq-as la boussole. Ihi nekni s imasiḥiyen, nekni i yettidiren si ddunit, la boussole-nneɣ justement d la parole de Dieu. C'est-à-dire d awal n Sidi Ṛebbi i d-yuran dagini. Et bɣiɣ ad d-kemmleɣ daɣen yiwet n lḥaǧa. Donc, ɣef widak i d-iqqaren awal n Sidi Ṛebbi yettwaffer, ilaq ad nẓer belli que c'est vrai que s umdan, lɛeqliya n umdan neɣ lefhama n umdan, bɣan ad fehmen Sidi Ṛebbi s lɛeqliya-nsen, mebɣir ma kkan-d s wawal n Sidi Ṛebbi. D'ailleurs, yiwwas yiwen, c'est un savant, yenna-yas akkagi 5 snin, yenna-yas je vais mettre Dieu en équation, c'est-à-dire Ṛebbi, s taɛrabt qqaren-as d lɛilaqat, ur ẓriɣ amek ad d-nini. Donc, qqaren-ak werɛad d-yewweḍ 5 snin-nni yemmut. Donc, amarezg n win iqeblen Sidi Ṛebbi, amarezg n win iqeblen awal-is mebɣir ma yefhem. Xaṭer ad k-d-iniɣ, nekkini aql-aɣ 13 sna-agi ad ɣreɣ awal n Sidi Ṛebbi, mi tikwal ur t-fehhmeɣ ara. Ayɣer? Laxaṭer awal n Sidi Ṛebbi lqay. Voilà. Donc, semmeḥ-iyi ad kemmleɣ awal-agi-nni, justement, Sidna Ɛisa, même inelmaden-is imezwura, ini-as, ḍfert-d xas ur tefhimem ara. Ad d-uɣalem ad tfehmem. Donc, nekkini, ass-agi bɣiɣ akk lɛibad i yeɣɣaren awal n Sidi Ṛebbi ur t-fehhmen ara. Lḥut, amnet s wawal n Sidi Ṛebbi, xaṭer ad d-yas wass anda ara tfehmem. Voilà, acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Arezqi. Ad d-iniɣ, llan kra imasiḥiyen ar tura kan ttwali-ten, ḥlil, qqaren-ak, ur neḥwaǧ ara nɣer awal n Sidi Ṛebbi, ahat ɣran-t yiwet tikkelt neɣ mertayen, ɣran-t akka ar ṭṭerf. Tagi d nnaṣiḥa, ha? D nnaṣiḥa kan bɣiɣ ad sen-tt-fkeɣ i watmaten, ak-inin, tura dayen nesɛa Ṛṛuḥ Lqudus, Ṛṛuḥ Lqudus a ɣ-yawi akk di tidet, fiḥel akk, fiḥel ma neɣra, ma nesɛetteb iman-nneɣ, neqqar acu ad teɣreḍ, fahmeḍ. Ta, awal n Sidi Ṛebbi ilaq ad t-iɣer ubnadem, axaṭer Ṛṛuḥ Lqudus ad k-yawi di tidet, tidet nettuɣal dama d tidet, tidet d awal n Sidi Ṛebbi. Acḥal tikkal nniɣ-ak-d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad k-yawi ar tektabt-is i wakken ad k-d-ihḍer. Ad tǧerreḍ ad k-d-ihḍer kan akka, ad slen imeẓẓaɣ-ik neɣ ad isel wul-ik, lameɛna ilaq ad k-yawi ar s awal-ik bac ad d-tafeḍ ttbut. Xaṭer, ilaq amdan, ilaq iḥwaǧ ttbut ass-agi. Donc, ad imuqel kan di tektabt, ad yeldi taktabt-is, ad iwali, ad d-iɣer ayen akken yebɣa ad s-t-id-yini Sidi Ṛebbi. Dɣa tella yiwet tseddart akken, dɣa, di tektabt di Lɛehd Aqdim, di tektabt n Josué, Yacuɛa, Yacuɛa, neɣ amek s-qqaren, yenna-yak, que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Josué 1:8. 1:8. Yenna-yak, ilaq taktabt-agi ur tettwexxir ara ɣef yimi-k. Yenna-yak, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon ce qui est écrit. Yenna-yak, ilaq ur tettwexxir ara ɣef yimi-k. Ɣer-it, analyse-it, neɣ amek ad d-iniɣ, meyyez fell-as, senqed-it mliḥ, am yiḍ am wass, i wakken ad trebḥeḍ, ad tneǧḥeḍ deg wayen i tqesdeḍ ad txedmeḍ. Di mkul lḥaǧa i tqesdeḍ ad txedmeḍ, ma truḥeḍ s awal n Ṛebbi, ad k-d-yefk lewṣaya, ad k-d-yefk vraiment amek ad txedmeḍ. Nekkini xedmeɣ takuzint, ssewwayeɣ akka kra n tallit akkenni. Ṣaḥ, ṣaḥ, ad afeɣ une recette. Marqué akka une recette, bac akken ad xedmeɣ lḥaǧa, ama d lgaṭu, ama d le plat akkagi. Ma yella ḍefreɣ les recettes-nni. Kyin, par exemple, 250 gram n sskeṛ, 250 gram n lfarina, snat tmellalin, akka soi-disant. Ma yella ḍefreɣ swaswa ayen akken d-nnan akkenni, ad d-ssufɣeɣ, ad jebdeɣ la procédure-nni aussi, ad d-ssufɣeɣ ayen akken bɣiɣ akken ad d-iffeɣ mebla ad t-réussiɣ, ad t-neǧḥeɣ. Mais ma yella kkseɣ kan akka yiwet lḥaǧa, sneqseɣ neɣ wteɣ Nna Ḥasin ad tt-id-xedmeɣ kan akka seg uqerruy-iw akken d-teffeɣ, teffeɣ-d, jamais teffeɣ-d akken ilaq lḥal. Donc, waki awal n Sidi Ṛebbi aussi, ma ad iḥḍer, ama d nnṣa'iḥ di l'église, neɣ i umdan, neɣ i yiman-nneɣ, ad nruḥ ama d awal n Sidi Ṛebbi, taṣeddart, taṣeddart, ad k-d-ifk nnaṣiḥa, u ad tréussiḍ deg wayen akken i tebɣiḍ ad txedmeḍ. Nekkini, awal-agi i d-teɣriḍ akka, i wakken awal-iw ur yettwexxir ara ɣef wallen-ik, yeɛni, ɣer-it, cfu fell-as, s wakka ara tneǧḥeḍ di lecɣal-ik. Dɣa, ɛaceɣ-t dayen ddreɣ akkagi, yenna-yi-t-id Sidi Ṛebbi wawal-agi snat tikkal deg wass, ur ẓriɣ ara même pas belli yura di la Bible, tfehmeḍ? Dɣa, armi d tameddit-nni, ufiɣ-t akka belli, c'est-à-dire tis tlata tikkal, yenna-yi-t-id belli atan wanda i yura, ɣer-it tḥadareḍ iman-ik, tɛasseḍ iman-ik. Yeɛni, annect-agi d ayen i jerrbeɣ, d ayen i ɛaceɣ s yiman-iw akkagi, yeɛni. Donc, awal n Sidi Ṛebbi nenna-d d taɣaza. Qqaren akka taɣaza. ad d-ɣazeḍ kan, ur tkeffuḍ ara, ad d-tekkseḍ, ad d-tagmeḍ akkagi, lameɛna ayen i d-tekkseḍ drus. Mazal ad ternuḍ, ad tettafeḍ ɣer zdat. Kamal, yeɛni tjerrbeḍ tazmert n wawal n Sidi Ṛebbi akka di tudert-ik kra n wass, akka? Jerrbeɣ-tt, mačči d yiwwas neɣ d mertayen neɣ tlata, neɣ tlata iberdan. Lukan ad d-ḥkuɣ ahat tadwilt-agi-nni ur tekfi ara. Ayɣer? Axaṭer 13 sna-agi, am zemreɣ ad d-iniɣ, chaque, yal ass, yal ass zemreɣ ad d-iniɣ ɛaceɣ-d kra d Sidi Ṛebbi. Par exemple, awal-agi n Sidi Ṛebbi, acḥal d abrid ad ruḥeɣ ad tqellqeɣ, ad ṭṭfeɣ ad ɣreɣ awal-is, ad ɣreɣ yiwen yixef neɣ sin wixfawen, atqelleq-nni ad iruḥ. Ayɣer? Ala xaṭer ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, c'est que mi ara tiliḍ bnadem yetqelleq, c'est-à-dire atqelleq-nni ad d-iffeɣ, ad ikcem wawal n Sidi Ṛebbi. Yesrusu-d lehna d westeɛfu. Yesrusu-d lehna. Zemreɣ amek ad d-iniɣ tikwal ad d-metleɣ awal n Sidi Ṛebbi, amzun akken yiwen yesɛa axxam yeččur akk d aberčečču, yeččur akk d, amek ad d-iniɣ, yemsex akkit, d aɣebbar akkit. Donc, awal n Sidi Ṛebbi icuba abali. Ad ikcem s axxam, ad d-nettoyer kullec, bac axxam-nni ad yili wamek ara yizmir ad yettwazdeɣ. Twalaḍ? Donc, awal n Sidi Ṛebbi mačči d awal yemmuten, xaṭer ad k-d-iniɣ ayɣer. Aṭas i d-yuran idlisen, xaṭer la Bible akken yebɣu yili d adlis neɣ d taktabt. Acḥal i d-yeffɣen di leqrun-agi-nni, beɛda tutlayt tagrigit, ur d-ssufɣen di leqrun-nni i iɛeddan akkenni, ma ass-agi ttun-ten akk lɣaci. Lameɛna ḥaca awal n Sidi Ṛebbi i d-yeggran ar ass-agi-nni ɣaren-t. Fehmeḍ? Donc, la Bible tif akk idlisen nniḍen. Ḥaca la Bible i d-yeggran ass-agi-nni, akken i s-qqaren s trumit, d'actualité. Neɣ n wass-agi. Wass-agi, n yal ass. Tettdumu yal ass. Voilà, u mazal-itt tettkemmil. Ilaq ad nẓer aṭas, yenna-d dagi, justement, awal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, qqar-d aṭas i d-yuran, par exemple, ɣef aṭas n leḥwayeǧ n ddunit, ama, par exemple, ɣef l'histoire, ama, je ne sais pas, ama ɣef l'économie, ama ɣef wayen nniḍen. Lameɛna neẓra belli kra i d-uran akkagi ur yesɛi ara azal, am akken i tesɛa la parole de Dieu, awal n Sidi Ṛebbi azal. D'ailleurs, bac ad d-fkeɣ kan lmubgina, llan akkagi imasiḥiyen i d-ifkan ttbut, c'est-à-dire fkan les statistiques neɣ leḥsabat, belli ufan-d belli taktubt akk i ɣran yimdanen di ddunit s waṭas d la Bible. Voilà. Donc, twalaḍ kan amek i d-tjebbed la Bible, neɣ awal n Sidi Ṛebbi, dima ijebbed-d lɣaci bac ad t-ɣren. Dɣa ad kemmleɣ yiwet n lḥaǧa, yiwwas lliɣ di Tizi Uzzu, ttnezziheɣ ɣer la prédication. Dɣa, d acu, c'est-à-dire d ttebcira, d abeccer. Ttnezziheɣ. Lliɣ le culte, ttnezziheɣ, smeḥsiseɣ i le culte. Nekkni qqar ttnezziheɣ. Smeḥsiseḍ i win i d-iheddren di l'église. Voilà, nekkni neqqar. Xaṭer llan lɛibad i ɣ-d-ittwalin, des fois ur d-fehmen ara akka kra imeslayen, donc ilaq. D'accord. Xaṭer wa yeqqar ttnezziheɣ, nekkni ruḥ kan, maɛlic. Surtout prédication. C'est-à-dire, imi Kamal, kemmel awal-ik. Voilà, imi d-yettbecciṛ justement le pasteur-nni. Yenna-d yiwwas, yenna-d, seqsaɣ yiwen uḥewwat. Yenna-d, nniɣ-as, amek akka i tettṣeggideḍ deg yiḍ? Yenna-k, yenna-as, iselman ad tafeḍ ahat ṭṭsen, neɣ? Yenna-k, yenna-yi-d, xaṭi. Yenna-k, yenna-yi-d deg yiḍ, ceɛleɣ-asen tafat, akka kini. Alors, iselman-nni mi ara d-walin tafat, ttruḥen-d akk ar tafat-nni, après aḥewwat-nni ad iḍegger acebbak, ad ten-id-ijbed. Ihi diɣ netta ass-agi, ma d agla la Bible neɣ awal n Sidi Ṛebbi, ɣɣaren-t d imelyan neɣ d imelyaren i t-iɣɣaren, ala xaṭer d tafat. Tafat tjebbed-d. Ata wacu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ. Yeqqar-ak yiwen akken daɣen, ini-as i umeddakel-is, ini-as, ad k-fkeɣ la Bible akka ad tt-teɣreḍ. Ini-as la Bible, ini-as mazal-ik ad tettamneḍ la Bible. Ini-as la Bible d taqdimt, acḥal ayagi, tekfa ɣef yiman-is. Yerra-yas-d win, ini-as, d ṣṣeḥ, d taqdimt, lameɛna tettarra-d amdan d ajdid. Amen. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, ad kfuɣ kan akka s wawal-agi, ma yella yefka-yaɣ akka lweqt. Daki, ad twaliḍ kan amek taktabt-agi n Linǧil-agi, awal-agi n Sidi Ṛebbi, yekfa ula s lewṣaya ɣef wayen yeɛnan awal-agi, aweḥḥi-agi i ɣ-d-iweḥḥa Sidi Ṛebbi di tektabt-agi. Yenna-ak, déjà, d aɛraḍ i d-yeɛreḍ qbel imdanen. Yenna-ak, kra n win yeffuden, kra n win d-ismeḥsisen i yimeslayen-agi, ad d-yini as-d. Win yeffuden ad d-yas, win yebɣan aman yessidiren ad isew baṭel, yeɛni aman yessidiren, akken d-nenna, d aɣrum yesserwayen, d aman yessidiren, yettekksen fad i lebda, d awal n Sidi Ṛebbi. Yenna-ak, Ad ɛeggneɣ i kra n win d-isellen imeslayen-agi d-ittweḥḥan di tektabt-agi. Ma yella win izegden imeslayen, neɣ s-izegden i tektabt-agi, Sidi Ṛebbi ad yesseɣli fell-as tiwaɣiyin yuran di tektabt-agi. Ma yella win yesneqsen kra i wayen ittuwehhan di tektabt-agi, Sidi Ṛebbi ad s-ikkes amur di ttejra n tudert, ur ikeččem ara ɣer temdint iqedsen. Voilà, ɣef i tettmeslay tektabt-agi dinna, voilà, meḥsub kan yenna-yak, ma nnan akken la Bible tettwaḥerref, tettwaḥerref, attah, imeslayen-agi yekfa-ten-id Lmasiḥ s iman-is, i s-d-iheḍren i Yuḥenna, yenna-yas win ay as-neqsen kra, atah ad s-d-ḍrun akk. Bɣiɣ kan ad d-ḥkuɣ akkenni yiwet n cchada, keččini teẓriḍ d anwa-t, Neẓẓar Cahin, tessneḍ-t? Ibarek Rebbi. Dɣa aṭas cukkeɣ ahat i t-yessnen daɣenni, imi yettɛedday-d akka daɣenni di tilivizyu s taɛrabt, Nur li jamiɛ al-umam, wid i t-yessnen. Iḥekku-d akkagi yiwwas n temlalit, iḥekku-d yiwet n cchada, dɣa iɛac-itt. Imi awal n Rebbi nenna-d d tasdarit d lemḥarba, Sidi Rebbi, yeɛni, yettḥarab ɣef warraw-is d wid yetteklen fell-as. Yenna-k yella yiwen yettabaɛ-it-id dima, yebɣa ad t-ineɣ pendant 2 ans. Ɛamayen netta yettnadi ad t-ineɣ. Eǧǧ-d d acu ur yexdim ara. Lmuhim, yexdem kulci i wakken ad s-yaf abrid, i wakken ad, voilà, c'est une mission, donc ilaq ad tt-yexdem. Netta ur yeẓri ara, ur yeẓri ara belli yettabaɛ-it-id umdan, akkagi, urgaz, i wakken ad t-ineɣ. Jbed, jbed, iɛedda lweqt, iɛedda useggas, aseggas d nnefs, wwḍen, kfan sin iseggasen, argaz-nni yefcel. Dayen, ur yessaweḍ ara, ur yezmir ara. Netta ur yeẓri ara, iruḥ ar ɣur-s, yenna-yas, isellem fell-as, yenna-yas, atan Rebbi-inek iṣeḥḥa. Yeǧhed, yesɛa tazmert. Yenna-yas, ihi, ad k-d-ssutreɣ ssmaḥ. Yenna-yas, ɣur-i ɛamayen ttnadiɣ i wakken, yeɛni, ad k-nɣeɣ. Yenna-yas, ur ssawḍeɣ ara. Yenna-yas, tura bɣiɣ ad issineɣ Rebbi-agi i tessneḍ, ma tzemreḍ ad yi-tɛawneḍ. Yeɛni, tagi mačči d tamacahut, mačči d ayen, lameɛna d ayen iḍran d umdan akkagi, d urgaz nessen, yeɛni. Sidi Rebbi meqqer, Sidi Rebbi yettḥarab, Sidi Rebbi yettɛassa. Akka, yella kra n wass i tjerrbeḍ akka di tudert-ik, yeɛni, Rebbi iḥureb fell-ak? Kul ass. Kul ass yettḥarab fell-aneɣ. Voilà. Kamal. Nekkini, mačči kan, ad ak-d-iniɣ kan d ayen i d-jerrbeɣ tagi deg yiman-iw. Xaṭer tella, ma d l'église, neɣ par exemple, ticki, imi ara, xaṭer nxeddem les réunions, donc tikwal imi ara dirijiɣ, ad iliɣ tikwal ur d-heggaɣ ara, ulac d acu d-heggaɣ. Neɣ tikwal mi ara yili d nnuba-k ad tesɣareḍ akkagi di l'église, kemmel awal-ik. Asɣar neɣ diriger. Ihi, tikwal akka ad ɛerḍeɣ ad d-heggiɣ, donc ad afeɣ xelḍent-iyi s l'intelligence-inu neɣ s tmussni-inu, beqquɣ akka ad d-jebdeɣ, ad d-kkseɣ wihin, ad d-kkseɣ wagini. Aba, acḥal d abrid-agi, mačči d yiwwas neɣ d mertayen, ad awḍeɣ ar dinna, ad ǧǧeɣ, ad wexxreɣ akk acu d-heggaɣ akkagi de côté, ad ǧǧeɣ isem-is Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad d-yehder, xaṭer Sidi Ṛebbi yettḥarab ɣef wawal-is. Ilaq ad nẓer belli kra n wid akka yettbecciren awal n Sidi Ṛebbi, ttbecciren-t, yettɛawan-iten-id Ṛṛuḥ Iqedsen bac akken ur ssufuɣen ara wid d-isellen deg ubrid. Ihi, nniɣ-ak-d acḥal d abrid ad awḍeɣ ar dinna, ba, d awal n Sidi Ṛebbi kan i d-itteffɣen, mebɣir nekkini ma nɛettabeɣ. Akken bac kan ad nwali belli nekki après steqsaɣ, qqareɣ-as ayɣer, ufiɣ-d belli Sidi Ṛebbi yettḥarab ɣef wawal-is. Xaṭer Sidi Ṛebbi ur yettaǧǧa ara aqeddac-ines bac ad d-yini imeslayen i ixulfen justement lebɣi-ines. D tidet, numen kan belli Sidi Ṛebbi d win yettḥaraben ɣef tarwa-ines, am tyaziḍt mi ara yili ad d-tjemmeɛ akkagi, voilà, ma tesseḥbibir ɣef les poussins-ines, ɣef yifrax-ines. Arezqi, twejdeḍ ad ɣ-d-teɣreḍ asefru-inek? Wejdeɣ. Heggaḍ-aɣ-d asefru ass-agi. Asefru n watmaten-iw n At Ɛmer, warrac n At Ɛmer, ḥemmleɣ-ten aṭas, aṭas, ttsellimeɣ fell-asen daɣen tikkelt nniḍen. Nniɣ-ak, Ɛisa iteddu gar tudrin, acḥal yesseḥla d amuḍin. Yessefraḥ wi llan d meskin, yesfeḍ imeṭṭawen i ugujil. Yettnadi nnfeɛ n wemdan, ula yiwen wass ur yecciḍ. Yekka-d irkel iberdan i ugris akked usemmiḍ. Yiwi-yaɣ-d awal n tudert, ad t-neḥrez deg wul-nneɣ. Ad icceɛceɛ fell-aɣ d tafat, ad tṣeggem tikli-nneɣ. Aggagi ur t-qbilen ara widak uɣur i d-yusa. Fell-as akk ttɛeggiḍen amzun d amcum i yella. f tgidemt i t-semmren, neɣ ɣef usɣar, akken neqqar nekkni, ɣef ṣṣalib. F tgidemt i t-ttsemmiren, mi t-ttsemmiren, netta fell-asen yettẓalla, yeqqar: "A baba semmeḥ-asen, ayen ara xedmen ur t-ẓrin ara." Tazmert n ṭṭlam tɣil tenɣa-t, leslak ur yettili ara. Telt deg amkan yuɣal yeffeɣ-d, yeǧǧa tanṭelt-is texla. Yeḥya-d yuli s igenwan, ɣer tama n Ṛebbi i yella. A ɣ-ittheggi imukan, fell-aɣ kul ass yettẓalla. Amin. D asirem. Amin. La croix neɣ ṣṣalib, tamidagt. Amidag. Amidag, tamidagt. Yeɛni, qui marque-d axaṭer, c'est une erreur, c'est une erreur de frappe. Tamidagt. Ok. Donc, akkagi, hein, donc, tidet d tidet, lekdeb d lekdeb, hein, donc, ayen icebḥen yecbeḥ, ayen ur necbiḥ ara ur yecbiḥ ara. Ihi, ass-agi nettusawel-d i wakken kan ad nexdem lxilaf gar wayen yessidiren d wayen ineqqen. Akka. Donc, aṭas, aṭas, yeɛni, n tejrubat, aṭas n cchadat, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad nidir akka s wawal n Sidi Ṛebbi. Nenna-d awal n Sidi Ṛebbi d lmakla, d aman n tudert. Yettumettel ɣer waman n tudert, yettumettel daɣenni ɣer, ad d-nini, tafat, imi d tafat, yeɛni, n mkul amasiḥi. Nenna-d aussi d ajenwi iqeṭṭɛen si snat leǧwiha. Ma yella tecfiḍ, necna-d akken yiwen n ccna, ccna-nni "Nekkni d arraw n tafat". Mačči s ujenwi i nekkat deg umenɣi, s wawal n Ṛebbi akked tẓallit. S wawal n Ṛebbi akked tẓallit. D acu d lmeɛna umeslay-agi, Kamal, s wawal n Ṛebbi akked tẓallit? Ad ak-d-iniɣ ayɣer neqqar ajenwi, c'est parce que ass-agi nwali imdanen ssexdamen ajenwi bac ad nɣen amdan. Meɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur ɣ-d-isawel bac ad nneɣ imdanen, isawel-aɣ-d bac ad nefk awal-is i yimdanen bac ad beddlen. Lbaraka. Voilà, bac ad uɣalen ad ttubedlen. Axaṭer ayɣer bnadem ara ineɣ wayeḍ? Ala xaṭer yebɣa, yugi ad yexdem lebɣi-s. Diɣen nekkni, mi ara nqerreb ɣer yiwen, ad s-nefk awal n Sidi Ṛebbi bac ad yexdem lebɣi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ilaq ad nẓer belli chaque fois amasiḥi ara yefk awal i yiwen, neɣ ma d ad tewteḍ akka yiwen s wawal n Sidi Ṛebbi, ilaq ad nettkel belli d awal n Sidi Ṛebbi, mačči d awal nniḍen. Xaṭer awal nniḍen yezmer ḥal ulac d acu ara yexdem. Mais awal n Sidi Ṛebbi, anda i yettwezraɛ, neɣ ama anda iḥuza amdan, ima d-yuɣal yesɛa, amek ad d-tiniḍ, yesɛa le retour bénéfique. Akka, Kamal, tanemmirt a Rezqi. Nessaram d akken newwi-yawen-d ayen yelhan, nella-yawen-d lfal d lxir d rrbeḥ d tafat i kunwi akk wid i ɣ-d-yettmuqulen, wid d-yeqqimen yid-neɣ. Ihi, ur tettut ara, arut-aɣ-d, siwlet-aɣ-d, fket-aɣ-d isteqsiyen-nwen ma tebɣam Linǧil. Nekkni newjed i wakken ad wen-d-nceggeɛ. Ihi, neǧǧa-ken kan di lehna d lxir, di tafat n Lmasiḥ. Nessaram ula d kunwi ad tissinem lehna n tidet. Bqaw ɛla xir.